Кӕд дӕ ивгъуыдыл сӕмбӕлын фӕнды, уӕд Елхоты Габысаты Алыксандры хӕдзармӕ бахиз. Мах сфӕлдыстадон къорд дзы бирӕ цымыдисаг дзаумӕттыл сӕмбӕлд. Зӕгъӕм, раздӕр-иу алы хъӕуккаг хӕдзары цы ӕрмгуырӕйттӕ уыд, уыдон. Афтӕ сбад, ног чындзытӕ-иу афтӕ бадтысты ӕмӕ-иу радыгай архайдтой. Андзӕвӕн дзы ис, ивгъуыды нозтӕн ӕвдисӕн чи уыд, бирӕ ахӕм гӕрзтыл. Зӕгъӕм, ӕрхуыйӕ конд мигӕнӕнтӕ, арахъуадзӕнтӕ, цайцымӕнтӕ, бӕгӕны фӕрсудзӕн, сивыр, хуыйӕнгарз. Алы дзаума дӕр Алыксандрмӕ йӕ хистӕртӕй ӕрхӕццӕ. Уӕдӕ уӕм ацы хырх дӕр хуымӕтӕг ма кӕсӕд. Мӕнӕ кӕсыс, куыд зары, дӕр ма мӕм кӕс. Фӕлӕ йӕ диссаг уый нӕу, ӕмӕ хырх заргӕ кӕны. У фыдӕлтыккон цардыуагыл дзурӕг. Уӕвгӕ, Габысаты хӕдзары кӕцыфӕнды дзаумайыл дӕр куы андзӕвай, алкӕцы дӕр дзы ныры дугмӕ ӕрхаста кӕддӕры ӕрмдзӕф. Бирӕ цыдӕртӕн уыдысты ӕгомыг ӕвдисӕнтӕ, тынг бирӕ цыдӕртӕн. Кӕсут-ма мын ацы рагон хуызистытӕм. Кӕй сурӕттӕ сыл баззадысты, уыдоныл бӕрӕг у, хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдысты. Нӕ дзуринӕгтӕм ацы ран фӕстӕмӕ аздахын сфидаудзӕн нӕ ныхасы райдианмӕ. Дӕ бон хорз, Алыксандр, зоныс ӕй, махӕн нӕ равдыст баст у рагон дзаумӕттимӕ, ома хӕдзары мидӕг бинонтӕ куы фӕхъахъхъӕнынц сӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ куы фӕхӕссынц, ӕнусӕй-ӕнустӕ сӕ куы фӕдӕттынц, ӕнусон дзаумӕттӕ афтӕ сӕ схонӕм, нӕ? Ер оцы дзаумӕтты фарн ис о хӕдзары дӕр куыд базыдтон, афтӕмӕй, стӕй иу дзаума нӕу, бирӕ стыртӕ, кӕд сӕ куыд дзурӕм, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕвдисгӕ дӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын ахӕм стъолыл ис иу гыццыл дзаума асӕй. Фӕлӕ се ппӕтӕй зынаргъдӕр. Фӕлӕ йӕ аргъ та цас у? Бисмиллахи рахмани рахим. Хуыцау арфӕйы хайджын ут, Хуыцау уӕ барӕвдауӕд, Хуыцауы сабырдзинадӕй ӕмӕ йӕ хорз арфӕтӕй. Фыццаджыдӕр мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕхи бацамонон ӕнӕмӕнг. Ӕз дӕн Габысаты Таймуразы фырт Алыксандр. Ам райгуырдтӕн, Елхоты ам схъомыл дӕн. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг мӕнӕ мӕ фыдӕлтӕй мӕм цы баззади, уыдон хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ бабиноныг кодтон мӕ хӕдзары мидӕг. Мӕнӕ райдайӕм Хъасболатӕй, мӕ фыдыфыдӕй. Уыдысты ӕхсӕз ӕфсымӕр ӕмӕ иу хо. Ер хо хуынди Чабӕ, смой кодта Заманхъулмӕ Цорӕты хӕдзармӕ. Дарддӕр мӕнӕ Советон Цӕдис куы нӕма ӕрцыди Николайы рӕстӕджы, афтӕмӕй ахӕм Елхоты уыдысты фыццаг цӕрджытӕ ӕмӕ уыдысты цӕрӕг адӕм. Ер мӕ фыдыфыдмӕ Хъасболатмӕ уыди йӕхимӕ фӕтӕгены завод, агуырийы завод ӕмӕ дыууӕ кройы. Иу дзы Вальцовка уыди, иннӕ та Натхоры ссӕн. Ӕмӕ ӕхсӕз ӕфсымӕрӕй баззадысты ма ӕртӕ ӕфсымӕры. Алы дуг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг йӕхирдыгӕй вазыгджын вӕййы. Ӕмӕ уыцы дуджы мидӕг адон ӕхсӕз ӕфсымӕрӕй ӕмӕ сӕ иу ӕфсымӕр Уалыхъ хуынди. Ӕмӕ уый бауынаффӕ кодта бинонты хъуыддаг бакӕнын. Бафидыдта сабиты чызгимӕ ӕмӕ куырдуаты бадти уыцы чызг. Ӕмӕ уыцы заман Маккаты йӕ зӕрдӕ уыцы сылгоймагмӕ хсайдта ӕмӕ куы аскъӕфид. Ӕмӕ фӕфӕдис кодтой мӕ фыдыфыды фсымӕртӕм ӕмӕ фӕдисы ацыдысты. Ӕмӕ сыл уым тох бацайдагъ. Ӕмӕ ерӕй кӕмӕн хастой, уый Угъалыхъхъом фӕмарди уыцы тохы мидӕг. Ӕмӕ уӕд ӕфсымӕртӕ бауынаффӕ кодтой, чызджы байстой. Ӕмӕ бауынаффӕ кодтой иннӕ ӕфсымӕрӕн раттын. Уӕд афтӕ ӕмбӕлдис? Уӕд афтӕ ӕмбӕлди, ахӕм ӕгъдау уыди. Ӕмӕ радтой Алимырзайӕн. Алимырзайӕ куы радтой, уӕд бацардысты, чындзӕхсӕв скодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ райгуырди Верӕ, зӕгъгӕ, чызг. Стӕй афӕдз куы рацыди, уӕд ӕфсымӕр чи у, Алимырза, уый йе фсымӕртӕн куы зӕгъид, куы нал ӕм цӕуид йӕ уатмӕ, ӕмӕ сын куы бамбарын кӕнид, йе фсымӕр, дам, мӕм фын ӕрбацӕуы ӕмӕ, дам, мын уайдзӕф кӕны, ӕнӕхъӕн Ирыстон, дам, уый ӕддӕмӕ не ссардтай, ома ӕз кӕй саккаг кодтон мӕхицӕн. Ӕмӕ уый дӕр ыл ӕфсымӕрты уӕд акодтой йӕ цӕгатмӕ чызджы. Гъер уымӕй дарддӕр куы радзурӕм, уӕд Ермадзырты ӕфсымӕр баззад, иннӕтӕ реактор тохы мидӕг царды уылӕнты фесӕфтысты. Иу дзы Сыбырмӕ хастой, туг систа уый фӕстӕ. Угъалыхъы чи амардта, уый афтӕ уӕд уыцы ӕгъдау уыди карз ӕвӕрд ирон адӕмы хсӕн. Ӕмӕ афтӕ туг исгӕйӕ дзы ӕртӕ фсымӕры фӕмарди. Ӕмӕ ма дзы ӕртӕйӕ баззадысты. Хъасболат, Алимырза ӕмӕ Мырзахъул. Мӕнӕ Мырзахъул къамис ам ӕнӕмӕнг иуӕмӕй дӕр хорз цот рацыди. Ам та Алимырза. Алимырза у. Ӕртӕ фсымӕр уӕд цӕрынтӕ байдыдтой Елхот ӕмӕ Схӕцыдысты мӕ ам дуканийы базар хоры куыст кӕнын райдыдтой, фӕтӕгены завод Грознайӕ иста, мӕ фыдыфыд фӕци медресе, пысылмон скъола. Уый дӕр ыл ахуырдзинад ӕм хӕццӕ кодта ӕмӕ ацыди кусынмӕ Грознамӕ. Ӕмӕ Грознайы хорз адӕмимӕ базонгӕ ӕмӕ йын фадат радтой Елхоты саразын уыцы фӕтӕгены завод. Уый фӕстӕ дзы мӕнӕ Рӕмонты Дабушка куыста, стӕй Зола-Макаты Мухтар куыстой, стӕй уӕд колхоз чи у, колхозтыл байуӕрстой йӕ цистернӕтӕ, 16 цистернӕйы дзы уыди ӕмӕ сӕ аластой колхозтӕ. Адоны та ӕнӕмӕнг Сыбыры хай бакодтой. Ацы ран фехъусдзыстут, раздӕр уын цы хырхы кой ракодтам, уый историйы тыххӕй. Сыбырмӕ куы цыди мӕ фыдыфыд, куы сӕ хастой, уӕд йемӕ райста хырх ӕмӕ фӕрӕт. Ӕмӕ уыцы хырх ӕнӕбынӕй ӕмӕ йыл адӕм ын уайдзӕф кодтой, уӕд Столыпинский вагӕтты ластой, мӕнӕ фос куыд ласынц, афтӕ сӕ ластой. Ӕмӕ йӕ фарстой уым йе мбӕлттӕ, хай, йедмӕ Сыбырмӕ куы цӕуӕм, уӕд фӕрӕтты мӕ хырх цӕмӕ ласыс демӕ? Ӕмӕ сын бамбарын кодта, адон, дам, нӕ бахъӕудзысты, зӕгъгӕ. Мӕ цӕгӕй дӕр афтӕ рауади, мӕ сӕ Красноярский крайы уым хъӕды астӕу ракалдтой тупиковый цыдӕр разъезд уыди ӕмӕ уым сӕ рахизын кодтой ӕртӕ сӕдӕйы, афтӕ дзырдта мӕ фыд. Цы уым куы рахизын кодтой, уӕд ӕнамонд рӕстӕг уыди, нырма нӕ зымӕг, нӕ куыдӕй зӕгъон, нӕ фӕззӕг. Ӕмӕ сӕ уым уарынтӕ ӕрцахстой. Уӕд цӕгӕй дӕр уыцы хырх чи у, уымӕй бӕлӕстӕ калын байдыдтой ӕмӕ дзы сатыр скодтой, мӕнӕ афтӕ бӕлӕстӕ. Иу акалдтой ӕмӕ-иу сӕ афтӕ мӕстӕй уӕд уылӕй та цӕхгӕрмӕ. Ӕмӕ уыцы хырх фӕрцы аирвӕзтысты бирӕ адӕм. Стӕй уӕд куы ссыди, куы фӕбадти, уӕд фӕстӕмӕ ссыди, йӕ цот та йын байуӕрстой ӕдде интернатты. Цард доны къусӕй уӕлдай нӕу дзырдӕуы. 1929 азы Алыксандры фыдыфыд Хъасболат ахӕстонӕй куы суӕгъд, уӕд йӕ цоты, уыдон та уыдысты фараст сывӕллоны, алы интернаттӕй ӕрӕмбырд кодта. Сӕ фӕллойы бонтӕ райдыдтой горӕтгӕрон районы ныры Октябрьскӕйы. Ӕххӕстӕй се муд нӕма рцыдысты, афтӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Тугкалӕн тохы фӕндӕгтыл фӕцыдысты йӕ цот, Алыксандры фыд ӕмӕ йӕ цыппар ӕфсымӕры. Фондз дӕр ацыдысты хӕстмӕ хибарӕй ӕмӕ хъӕбатыртӕй ссыдысты. Мӕ фыд се ппӕтмӕ дӕр уыди дуне хӕрзиуджытӕ. Ӕрдзы мӕ фыдмӕ орден Славы, орден Красной Звезды-имӕ ӕртӕккӕ сӕ дӕхӕдӕг фендзынӕ, уыдон ӕнӕмӕнг фондз ӕфсымӕры дӕр афтӕ куыд ацыдысты, афтӕ ӕнӕцъӕрмӕхстӕй ссыдысты, ома ӕнӕфхӕрдӕй, удӕгасӕй. Ӕмӕ уӕд цӕрынтӕ райдыдтой. Мӕ фыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцыди ардӕм, йӕ фыды дӕр ласта, зӕй хорз хъуыды кӕны, мӕ фараст азы цыди. Хъасболат мӕ фыды фыды куы Куы рцыдысты йӕдӕй сӕлхийы ардӕм фӕстӕмӕ Елхотмӕ. Цы хабӕртты кой нын ракодтай, уыдон мын афтӕ къамтӕ райс, алы къам дӕр нӕма дзы алкӕй тыххӕй дӕр хицӕнӕй радзурӕн ис. Фӕлӕ диссаг мӕм фӕкастис, ацы къамтӕ хуызистытӕ ист ӕрцыдысты революцийы Хӕсты размӕ. Революцийы агъоммӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы Уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм къамтӕ сисай, мӕнӕ сӕула дарӕсӕй бӕрӕг у, стӕй дӕ ныхӕстӕй дӕр бонджын адӕм кӕй уыдысты. Уым ма дзуры мӕ ныхасы ӕвдисӕндар дӕр, мӕ цы у, уый тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Мӕ фыдыфыд хоры куыст дӕр кодта ӕнӕмӕнг, стӕй йӕм дуканитӕ дӕр, куыд загътон, афтӕ сӕудӕджер дӕр кодта ӕмӕ йӕм уыди фӕтӕгены завод ӕмӕ вагӕттӕ иста, стӕй вагӕттӕ ӕрвыста. Ӕртӕ фсымӕры дӕр хорз ӕгъдауыл хӕст уыдысты, кусӕг адӕм уыдысты ӕмӕ хор ӕмбырд кодтой адӕмӕй. Надхор зӕгъӕм нӕ, ӕмӕ сӕ ӕрвыстой Магадамӕ, кӕй Куйбышевмӕ, кӕй уӕлӕ фӕсарӕнтӕм дӕр хӕццӕ кодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ вагӕттӕ уыцы заман мӕнӕ ацы печати, ай Сургучевы печати, мӕ ауыл фысти, мӕнӕ ацырдыгӕй куы разилай, уӕд ыл мӕнӕ ам фысти братья Габисовы пристанция Елхотова. Ӕмӕ вагон иу пломба скодтой, пломбӕй бӕстӕй печать ӕвӕрдтой ӕдыл, Сургучевы печать. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хор хӕццӕ кодта Уӕрӕсемӕ дард рӕттӕм, суанг Магаданы онг. Ӕмӕ йӕ ацы печать чи уой, мӕнмӕ куыд ӕрбахаудта, уый дӕр радзурдзынӕн. Уый нӕмӕнг афтӕ уыди мӕ мӕнӕ ам элеватор, уый фӕстӕ дзы элеватор сарӕзтой, ам сын ам бартӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ ацы рӕстӕг куы рцыди Советон Цӕдис, уӕд дзы райдыдтой аразын элеватор. Ӕмӕ раздӕр айдӕр сӕуылхъус уыди, архайдта, цӕмӕн хъуыддӕгтӕ срӕзой, афтӕ виппайты нӕ бавнӕлдтой. Уӕд НЭП, НЭП зӕгъгӕ, ахӕм рӕстӕг уыди, новая экономическая политика. Ленин радта бартӕ. Ӕмӕ адӕм, сӕрӕн адӕм чи сты, уыдон тынг ӕвнӕлдтой ӕмӕ ӕххуыс кодтой ног цардӕн. Срӕза, зӕгъгӕ, уый адӕрыл ӕмӕ нӕ фыдыфыд дӕр уыцы ӕгъдауы мидӕг лӕуд уыди ӕмӕ лӕггад кодта уым уыцы элеватор сфидар кӕной, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй ацы печать чи у, уым, дӕй зӕгъон, ӕнӕбары ахаудта, зӕгъӕм, нӕ фесӕфти уым архайгӕйӕ. Стӕй уӕд уӕл рацыди иу ӕртиссӕдз азы йӕ уыцы хабарыл, хабӕрттӕ куы рцыдысты, уӕд мӕм нӕ хӕрӕфырт чи у, мӕнӕ цы Верӕйы кой кодтон, уымӕн йӕ лӕппутӕй иу Измакка хуынди. Ӕмӕ уый куыста уыцы элеваторы, йӕ кӕй сарӕзтой нӕ хӕрӕфырт, уыцы элеваторы куыста ӕмӕ, дам, мӕнӕ ам къантор арӕзтам, цыдӕр офисгонд. Ӕмӕ, дам, элеваторы архайдта экскаватор. Ме уый сыппӕрста ӕдӕй фундамент арӕзтой, цыдӕр уыди ахӕм хабар. Ӕмӕ уырдыгӕй схаудта. Ӕмӕ йӕ мӕнмӕ ӕрбахӕццӕ кодта нӕ хӕрӕфырт. Уый фӕстӕ ӕм нӕ мыггагӕй чидӕртӕ мӕ чидӕртӕ Жеголы Габысаты уый дӕр тынг дзӕбӕх адӕймаг Исмалбегӕй хуыдтой. Идта нӕ фӕсмонмӕ та Идта хуыдтой. Ӕмӕ уыцы Идта чи у, уый уый дӕр тынг ӕнувыд уыди мыггагыл дӕр, стӕй уый дӕр сӕрӕн адӕймаг уыди, ӕртӕ дипломы йӕм уыди йе ргом. Ӕмӕ уый ӕрбацыди мӕ йӕ куы федта, уӕд загъта, ацы печать, дам, дӕ хорзӕхӕй мӕнмӕ ратт, ӕз дам ӕй Олейы ӕдмӕ музеймӕ радтон, зӕгъгӕ, кӕдӕм йӕ зӕрдӕйы искуы сӕвӕрой рӕбындӕр, зӕгъгӕ, мӕ рассӕн хъӕуы. Мӕ зӕрдӕ нӕ бакуымдта уый тыххӕй мӕ ӕй стыр дзаума нӕу, стӕй кӕйдӕр загъдау, мӕнӕй ӕввахсдӕр никӕм у. Мы зӕгъын, гъер уым куыд дардзысты, лӕгмийаг зӕгъын, афтӕ къухты-къухты куы ацӕуа ӕмӕ зӕгъын, куы фесӕфа, зӕгъын. Стӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр дзӕгъӕл не рбарвыста ацы бынатмӕ. Ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, кӕимӕ фембӕлын ӕмӕ йӕ зӕрдӕйӕн зынаргъ дзаумӕтты тыххӕй чи фӕдзуры, уый ӕнӕмӕнг бафӕрсын, уыцы иу фарст раттын. Вӕййы алыхуызон рӕстӕджытӕ, алыхуызон заман. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕрцыдис ахӕм адӕймаг, кӕцы дын ӕй милуантӕй нӕ, фӕлӕ миллиардтӕй ӕлхӕны. Ауӕй йӕ кӕнис? Ницӕй хуызы, ӕз ӕй уӕддӕр загътон. Фыдӕлты фарн уӕйгӕнгӕ нӕу. Фыдӕлты кад намыс фидар хӕцын хъӕуы. Цы зӕгъон, уый ӕхцайӕ нӕ балхӕндзынӕн ӕнӕмӕнг. Цыма мӕнӕ йӕ уды хай уыцы печаты хуылфы афтӕ мӕм фӕкӕсы, ӕмӕ йӕ хаттӕй-хатт сисын ӕмӕ мӕ къухты фӕдарын. Бирӕ лӕгӕвзарӕн фӕндӕгтыл цыдысты Алыксандры фыдӕлтӕм, уыдысты бонджын адӕм ӕмӕ сӕ уый тыххӕй дӕр ӕфхӕрдтой. Фӕлӕ сӕ тых ӕмӕ хъару нӕ састысты. Бахъахъхъӕдтой фыдӕлты хӕзнатӕ ӕмӕ уымӕй сӕ фӕдонтӕн алӕвӕрдтой фыдӕлты кад, намыс, фарн. Ирон бинонты мӕсыг цы хӕзнатыл амад у, уыцы хуыздӕр миниуджытӕ. Быдырмӕ куы раивтой, ацырдӕм зӕххытӕ сын куы радтой мӕнӕ Елхоты фӕзыл, уӕд ӕнӕмӕнг семӕ рахастой, кӕмӕн цы зынаргъ дзаума уыди, уыдон семӕ. Уӕлой та у самангӕрдӕн, уый дӕр бирӕ фос дардтой, дыууиссӕдз галы, дам, фыд афтӕ дзырдта, дыууиссӕдз галы, дам, дардтам уыциумӕ. Ӕмӕ сын зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнын хъуыди силос, уый у мӕнӕ куыристӕ чи ссы, надхоры куырис, уымӕ йӕ ауадз ӕмӕ йӕ ӕрыссы ӕмӕ йӕ дзы йӕд скӕны силосгонд. Уымӕй пайда кодтой ӕнӕмӕнг уыцы дзаумӕттӕ тынг йед уыдысты. Мӕнӕ та мӕм гӕсгӕ бӕгӕны фыхтой, нӕ? О, ой та фӕрсыгътой, йе та дзы... Фӕрсудзӕн, нӕ? О, ой, ахӕм йед уыди шифергонд. Ерӕл дӕр сӕдӕзӕй фылдӕр цӕудзӕни. Ой, дыууӕсӕдӕмӕ ӕхсыди цыди. Мӕнӕ куыд байхсыди, уымӕн кӕсыс, байхсыди. Кӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахмӕ дӕр ис бинонтӕн адджын рагон дзаума, уӕд нӕм фыссут нӕ сӕрмагонд адрисмӕ. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экрантыл. Фӕнысан дзы кӕнут равдыст «Заманай».